urbanbogor.com, dalam beberapa hari terakhir, perubahan cuaca seringkali tidak pasti. Kondisi ini tentu mempengaruhi sistem kekebalan tubuh. Satu penyakit yang biasanya menyerang batuk. Batuk sering terjadi ketika kondisi tubuh dan cuaca tidak selaras. Saat menderita batuk, sakit tenggorokan dan dada, di mana batuk dapat diobati dengan bahan alami yang tidak selalu merupakan pengobatan kimia. Seperti dilansir urbanbogor.com dari halaman Medical News Today, penyakit batuk dapat dibebaskan dengan obat-obatan yang berasal dari bahan alami yang tidak harus dari apotek. Ini adalah bahan alami yang merupakan obat untuk meringankan batuk. Berikut adalah 5 solusi alami ketika diserang oleh batuk yang berasal dari bahan alami. 1. Saus jeruk nipis dan kedelai. Mungkin obat batuk alami ini telah sangat umum dan populer untuk waktu yang lama untuk mengobati batuk. Kandungan vitamin C yang tinggi dari kapur mampu mengobati batuk dan meningkatkan ketahanan tubuh terhadap berbagai penyakit. Selain itu, kandungan minyak esensial dalam kapur dapat meredakan batuk. Dengan demikian memberikan sensasi lega ke tenggorokan. 2. Air jahe dan madu. Selain menghangatkan tubuh selama cuaca dingin, air jahe dan madu juga cocok untuk obat batuk secara alami. Kehangatan jahe dapat meredakan tenggorokan yang tidak baik-baik saja. Demikian juga dengan madu. Sejak dulu bahan alami yang berasal dari lebah dapat membantu mengobati berbagai penyakit, termasuk batuk, apalagi dicampur dengan air rebus jahe.